Orang Betawi kalau kebelet, pantun dulu. Hei, nonton film ke Bekasi, naik ke Medi naik sepeda. Di dalam ada siapa sih? Dari tadi kagak udah-udah. Ke Sumbawa membeli lidi, ke Tangerang membeli rak. Ada gua baru beres mandi, sekarang mau lanjut berak. Sapu lidi dipotong tajam buat nusuk ubur-ubur. Di kamar mandi sampai 5 jam. Lu nyusuk apa kecebur? Ambil coet dari bambu, ambil pakaian dari bedahan. Cerewet banget ke ibu-ibu, dikit lagi gua udahan. Di dalam gua banyak dahan, kita mancing umpannya tutut. Gua juga udah nggak tahan, nahan kencing sampai kentut-kentut. Beli ketumbar di pasar pagi, beli kentang jangan ditawar. Dulu dikit lagi, dua batang lagi belum keluar. Ke Bengkulu pergi berlima, pakai sepatu beli martabak. Kalau lu masih lama di pintu gua dobrak. Kampung Tugu banyak yang mabok, setok kuning beli saus tiram. Sabar tunggu, gua lagi cebok, si kuning belum gua siram. Beli ketan di bedahan, cepetan, gua udah kagak tahan. Buset deh, lu berak apa ngorok? Sabar ngapa?